namaskaniko on·na gita sika. Ia somoio anga on·tisa uiataniko on·na sikanide, jekon anga Rupseng Marak ine angni Facebook account dongachim. Ua account-ko batanggimin sal somairangonin ua account-ko hack ka·achim, indiba anga uko man·pilaha. Indiba ian pakde anga ua account-ko man·na gita neng·aha, maina uko baditaba chang hack ka·ahani gimin. Aro je angni Facebook account-oni anga ge·sa page-ko kuliahachim, je page-an Evangelist Rupseng Marak ine ong·achim, uakoba hack ka·aha. Uni gimin anga dikdiksana ia social media ba ian Facebook page aro Facebook account-ona anga nakatbajana gita nangengaha. Maina anga angni account-ko delete ka·na nangaha. Aro ia Facebook page-kode anga man·piljaenga, recover ka·na gita man·jaenga, maina ua account-ko angni account-oniko ra·seke ra·angengani gimin. Jeba ong·ja maina saobarang ua Facebook page-oni ong·gijagipa comments aro ong·gijagiparangko upload ka·e, ong·gijagipa kattarangko nikenchim ong·ode, uade anga ong·jawa. Indiba saoba jen uako hack ka·achim ua ong·gen mo. Uni gimin na·simang ia information-ko na·simang sakantina on·ata. Mitela.